Eestis elab vähem kui 1,5 miljonit inimest. Neist umbes 130 hukkub igal aastal tuleõnnetustes. Nende numbritega on Eesti pidevalt nii Euroopas kui ka maailmas esimese kolme seas. Kuuldes öösel suitsuanduri signaali. Esimesena peaks minema vaatama, mis on juhtunud, et miks see suitsuandur üldse piksub. Ilmselt tunneb oma toas suitsulõhna, kuuleb suitsuanduri signaali ja ta peab hakkama ju kuidagi tegutsema. Järgmiseks peaks kindlasti ajama üles ülejäänud pereliikmed. Sama aegselt peab inimene võtma oma mobiiltelefoni ja helistama häirekeskusesse, sest neid kahte asja, ruumist väljumist ja helistamist, saab teha üheaegselt. Selline väga kiire ja läbimõtlematu välja jooksmine võib lõppeda sellega, et inimene siseneb trepikotta, kus on palju rohkem suitsu ja tema põgenemine võib lõppeda sellega, et ta leitakse trepikojast teadvusetuna lebamas, kuna ta on saanud mürgituse seal. Kui vingugaasi kätte jäänud inimene teiste inimeste poolt, päästjate poolt on toodud õigeaegselt õue, puhta õhu kätte, siis üsna sageli meedikudel õnnestub see inimene ka päästa. Nii et kui siin nüüd tahta panna võrdlusmomente, kas ennem teatada häirekeskusesse või tegutseda ja siis helistada, siis tegelikult see on väga tunnetuslik, kuidas inimene ise endaga hakkama saab. Kui tuleb häirekeskusesse kõne, siis sama aegselt kõne saabumisega läheb välja ka päästemeeskond. Küsimuste ajal juba meeskond on sõidus ja reaalajas raadioside kaudu antakse informatsioon edasi. Ometi oleks nii lihtne ennast hoida. Üks väike liigutus igas kodus ja meil ei tuleks lüüa maailmas sedavõrd traagilisi rekordeid. Enam kui üks inimene iga kolme päeva tagant, rohkem kui kaks inimest nädalas, kahe perekonna jagu inimesi kuus sureb tulekahjudes. See perekond on elus. Tänu suitsuandurile. Algorrusel aga põleb parasjagu mees, kellel suitsuandurit ei olnud. Sündmuskohale saabudes tegelikult reeglina valitseb seal ärev oleke paanika, mis võib tegelikult inimesega pärast ennast üllatada, et ta käitus tegelikult väga ebaloogiliselt ja üldse mitte süsteemselt. Küll aga kohale saabunud päästejõud tegelikult ootavad väga sellist koostööd, arusaamist ja ka kaasa mõtlemist ja kaasa tegemist. Miks päästemeeskond varem ei tulnud? Võib-olla oleks jõudnud teda veel päästa. Seda, kui kiiresti päästemeeskond saabub, saab arvutada valemi abil kahe tundmatuga.
Me teame, et häirekeskuses registreeritakse kõne ühe minutiga. Teise minuti jooksul sõidab päästemeeskond välja. Me ei tea aga, kui kiiresti tulekahju avastati ja kui kaua võtab meeskonnal aega kohale jõudmine. Suitsuandur kahandab selle valemi vaid ühe tundmatu peale. Andur on väga tundlik, ta annab väga algfaasis tulekahjust teada, et enne kui hakata ka evakueeruma või korterist põgenema, siis tasuks mõelda selle peale, kas me suudame selle tulekahju ise ära kustutada. Järgnev lõik on filmitud termokaameraga. Mees tugitoolis on tukkuma jäänud, hõõgu sigaret on vaibale kukkunud ja selle süüdanud. Tulekahju esimestel minutitel tõuseb temperatuur toas aeglaselt, jõudes kolmandaks minutiks 300 kraadi juurde. Alates 14 minutist tulekahju hakkab levima väga kiiresti ja lisaks mürgistele kaasidele, ehk siis suitsule, on seal ka temperatuur, mis on jällegi laeal kõrgem ja mida põrandal lähemale, seda madalam. Neljandast minutist hakkab aga temperatuur järsult tõusma, jõudes juba 600 graadini. Hapniku hulk tulekahjul on väga oluline sellepärast, et üheks oluliseks põlemiskomponendiks on õhuhapnik. Elamiseks on tarvis meil 21% cirka, et me saaksime hingata ja tegelikult on ka seda vaja tule põlemiseks. Ja kui nüüd on tulekahju areneb selliselt, et ta on kusagil ruumis ja ta ei saa peale lisahapnikku, siis tegelikult tulekahju põletab selles ruumis ära õhuhapnikku ja ta lämmatab ise ennast. Kui toal on uksed aknad suletud, põleb kogu hapnik ruumis ära ning põleng tardub 7-8 minutiga puhkefaasi. Leek taandub, kui toatemperatuur jääb 700 graadi juurde püsima. Sellised ruumid on veel tükk aega ohtlikud, kuna seal sees on olemas kõrge temperatuur ja põlemiskaas ja puud on hapnik. Ja kui nüüd näiteks selline uks või aken väga kiiresti avada, siis me anname selle kolmanda puuduva komponendi ja toimub väga äkiline põlemiskaas ja teda taassüttimine, mis on plahvatuslik. Akende purunemisel tungib hapnikumass tuppa ning tuli saab uut hoogu juurde. Kuumustoas tõuseb üle 900 graadi, üle temperatuuri, mida kasutatakse krematooriumis surnukehade tuhastamiseks. Viis minutit harjame me igal hommikul oma hambaid. Keedame muna ja hommikus teed. Viis minutit ootame me järgmist trammi. Ning soojendame talve hommikul automootorit. Viie minutiga teeme me reklaamipausi ajal võileibu. Ning meie süda lööb enam kui 300 korda. Tulekahju tapab 5 minutiga.